Dai ni gaw anhte nawku hpung dai ning tup, Karai a mungga rai nga ai 119 lang 12 kungdawn laika hpe e, anhte ni arau sha hkaja mat wa ai hte mungga hku nna anhte hkam la mat wa ai gaw, ndai ga kanu nambat 21 du sai hku rai nga. Ndai gaw grai ahkyak ai ga si langai mi rai sai. Ndai gaw shin nga rai, Hebrew hku na gaw. Ndai shin nga ga si gaw, ya anhte ni, ya Myanmar ni hte mung arau tsun lai wa sai. Shalom, ngwipyaw lam, peace ngu ai ga si mung ndai ga hte ka da ai lam rai nga ai hpe anhte mu lu ai. Ya ndai shin ngu ai ga si hte lang nna shakawn kungdawn sara wa gaw, grai shi na shingni madun ai, ndai shin ngu gaw, kalang lang sha nsen mung pru ai, kalang lang gaw sa nsen mung pru ai. Sha nsen yang shalom, sa nsen gaw sar nga yang, hkawhkam ni, du ni nga hpe tsun ai. Dai majaw shi ndai kaw hpang wa ai mung kaw na nan dai ga hpe kasup nna shi gaw tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Mara n nga timung, du ni ngai hpe hkan shachyut ma ai. Rai timung, nye a myit na a ga hpe a hkungga nga ai. My heart stand in awe of your words. Ngut ai hpang ndai lapran kaw e, ndai laika ka ni galoi mung shanhte madung tawn mayu ai hpe gaw galoi mung ka-ang kaw tawn da hku rai nga. Anhte ndai ning hta e, Madu Yesu Hkristu bum tsa na tara hkawga hpe mung anhte sharin nga ai. Masum ya shana Chyum laika sharin ai hta e shang lawm ai ni gaw chye ai. Madu Yesu Hkristu a bum tsa na tara hkawga gaw daw kaba masum rai nga. Mahte laika daw kaba 5, 6, 7. Dai masum kaw na ahkyak dik gaw ka-ang kaw tawn da hku rai nga, ndai laika ka sara wa matu ahkyak dik sai nga, Mahte wa na matu ahkyak dik sai nga, lapran kaw ka-ang center kaw hpa baw rai ta nga yang, Madu Yesu Hkristu sharin ya kyu hpyi ga, Mahte 6 kaw e, bum tsa na tara hkawga ka-ang kaw tawn da. Ndai gaw center of Jesus preaching in the Sermon on the Mount nga hku na i sha, ndai gaw Hebrew thinking rai nga. Ya ndai kaw mung, ndai ka-ang ram kaw e shi hpa baw tsun ai ta nga, 165 kaw e, na a tara hpe tsawra ai ni gaw ngwipyaw kaba chye nga ma ai. Shanhte hpe kadai mung myit kataw shara n nga ai. English hku na, "Great peace have those who love your law. Nothing can make them stumble." Karai Kasang a mungga hpe, Karai Kasang a tara hpe tsawra ai ni gaw da, nothing can stumble you. Hpa mung dai wa hpe gaw ahtu shangun na lu na n rai ta, n rai nga tsun taw. Ndai gaw big words rai nga, ga kaba rai nga. Karai Kasang a mungga hpe chye wa hpe gaw hpa hte mung kataw shangun lu na n re, kashawt na n re, nga hpe e tsun ai lam hpe mu lu ai. Rai timung, anhte ni shakawn kungdawn laika 119 ting hpe anhte hpe yu dat ai shaloi gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw, Karai a mungga hpe shi mung chye wa re ai, galoi mung hkaja wa re ai, galoi mung mang ai wa re ai nga timung, shi a sak hkrung lam gaw yak hkak ai lam ayen shagu hpring taw nga le, anhte bai hti, anhte myit dum ai gaw. Anhte ni shakawn kungdawn 119 hta yu dat ai shaloi gaw, shi gaw zingri zingrat hkrum ai wa re ai nga, 161 hta tsun ai. Shi gaw hpyen ni hte e shingwang da hkrum ai wa re ai nga na, 157 daw kaji hta tsun ai. Shi gaw n ni n kri hkrum ai, affliction hkrum ai nga, 153 hta tsun ai. Trouble, galoi mung yurak kyindut hkrum ai re nga, 143. Ngut ai hpang, ndai ni gaw shi hpe e sha kau nga ai nga du hkra shi gaw tsun ai rai nga. Ngai Karai Kasang hpe e yu ai myi pyi su mat wa sai. Nye na gaw ndai hkraw kyip mat ai tsabyi tau ba zawn rai mat nga ai, nye sak hkrung lam ni gaw, nga na shi gaw, shi sak hkrung lam ni hpe galoi mung tsun ai. Rai timung, shi ndai gaw bai tsun ai dai gaw, Karai Kasang a mungga hpe tsawra ai ni hpe gaw, da, hpa hpe mung kashawt shangun lu na n rai nga ai, nga na tsun ai lam hpe e mu lu ai. Ndai hpe e, hpa majaw shi ndai hku na tsun lu a ta? How can he say that? He has a lot of trouble in his life. Why he say that? Who knows the law of God, nothing can stumble them. They know great peace. Yeah. Anhte mungkan ga ntsa sak hkrung ai she, what do you want the most? Nga san dat ai yu. Nga masha law malawng gaw gumhpraw n re. Peace ngu ai, ngwipyaw ai lam hpe gaw, masha law malawng gaw dai ra ai rai, sak hkrung lam hta e, what do you want the most in life? Nang ngwipyaw jang gaw, sak hkrung lam gaw, ye, kaga n tsang ra sai le. Ya ndai ngwipyaw lam gaw yak dik ai lam rai nga ai rai timung, shi gaw, i, ndai hpe e lu la ai. Lu la tim shi sak hkrung lam hpe yu dat yang gaw, galoi mung ru yap jam jau hkrum taw nga lam ni bai, shi dai bai tsun taw nga. Dan yang gara hku ta? Dai majaw myit ma ni hte ngai rau sha, tsun mat wa ai maumwi hta e, i, hkawhkam wa gaw, i, ndai simsa lam ngu ai hpe e, baji ka soi na matu shi pyai poi jahkrat ai. Dai shaloi baji sara ni amyu myu sa na i sa soi ai, i, simsa lam ngu ai hpe gaw nang bum zawn soi da, hka panglai zawn soi da, nam mali zawn grai tsawm ai, serenity, tranquility, grai simsa ai hku nna soi da. Hkawhkam wa sa yu na, ndai n re ai da, simsa lam ngu gaw. Ndai gaw, serenity, ndai gaw zim taw nga ai ni she re, tsawm taw nga ai ni she, simsa lam ngu gaw, ngai chye simsa lam gaw dai hku n re ai, sak hkrung lam hta. Na hpang jahtum shi mu ai gaw, i, baji sara langai mi gaw, i, hka rum kaba yu taw nga gaw e, dai u kasha hkan nu ni shanhte a tsip da ai, hka rum gade kaba rai timung, shanhte a waterfall gade kaba rai timung, dai, nlung lu kaw ai, shi gaw, shanhte gaw apyaw sha hpa mung n ra zawn rai nna, hpawng de taw nga ai, u kasha ni, mita su hpe, dai hku soi da, ndai rai sai, nga ye. Sak hkrung lam hta gaw, storm, myu myu laru ru ni, amyu myu nga ai rai timung, anhte, lama mi hta, Karai Kasang hta anhte machyu nga ai ni gaw, simsa ai lam lu ai, nga na shi gaw dai hpe, lata la ai hku rai nga. Ndai zawn sha re ya, shakawn kungdawn sara wa mung, ngai myit tsun mat wa langai hpang langai shi sak hkrung lam hta gaw, jam jau ai ni, ru yak ging duk hkrum ai ni, zingri zingrat hkrum ai ni, amyu myu shi tsun mat wa ai. Karai Kasang hpe pyi naw mada yu ai myi pyi su mat sai da, shi tsun ai. Rai timung, shi gaw great peace, kaba la ai ngwipyaw lam gaw lu la nga ai, nga na tsun ai lam hpe e mu lu ai. Ndai lu la lam tu nambat langai hpa baw ta, nga yang, anhte shi kaw na sharin la yu ga. Dai gaw hpa baw ta nga, mara n nga timung, da, du ni ngai hpe hkan shachyut ma ai, da. Ya, anhte kalang lang rai, hpa mara n nga ai zawn rai, anhte sak hkrung ai rai timung, ya, hpa n re masha ni mara tam ai nang hpe. Mara tam na nang hpe e lam amyu myu jahte tam na, tsun ai shaloi, shatan hkan ai shaloi, anhte gaw simsa lam n lu mat sai, masha ni shatan jang gaw, n rai ni? Masha ni anhte hpe zingri ai lam nga jang gaw. Rai timung, da shi tsun ai, nye a myit na a ga hpe hkungga nga ai, my heart stand in all of your words. Ngai du ni hpe hkrit ai hta, ngai gaw Karai Kasang hpe mahtang grau hkrit ai majaw rai nga ai. Anhte dai hpe ahkyak ra ngai, manang ni hpe, manang ni sha, anhte gara hpe grau hkrit nga a ta? Anhte masha ni tsun ai hpe hkrit jang gaw, nang masha ni tsun jang, nang simsa lam n lu sai. Nang gumhpraw n lu na hpe hkrit jang gaw, nang gumhpraw n lu jang, nang hkrit ra sai. Simsa lam n lu sai. Rai timung, nang kadai hpe hkrit na ngu hpe nang chye ra, sak hkrung lam hta. Langai ngai hpe gaw nang hkrit ra ai. Who do you fear the most important? Fear, jau yun chin, hkrit ai ngu kadai mung nga ai. Rai timung, nang kadai hpa baw hpe hkrit dik rai na ta? Nang Karai Kasang hpe nang hkrit dik ai wa rai jang gaw, kaga, adu ni a, kaga ni a hpe hkrit ai lam gaw yawm mat ai. Ndai gaw Chyum laika a grammar rai nga, Chyum laika a theology rai. Ye, anhte Chyum laika gaw yu dat ai shaloi, ye, o ma, Israela ni Egutu mung kaw e, mayam tai shaloi, ndai ma shangai ya yan, ye, ye, ndai midwife, ye, shingnan num nga wa sane, anhte la shingnan, Ndai Israela mayam ni a ma hpe shangai ya ai yen, Pua yen gaw, hkawhkam wa gaw ndai ma ni hpe, ma ni shangai wa yang yawng sat na matu shi tsun da, hkawhkam wa amying rai nga. Rai timung, shan hkawng hpa baw tsun ai tang, an hkawng gaw da, Karai Kasang, hkawhkam wa hta anhte Karai Kasang hpe grau hkrit ai majaw, nga na hkawhkam wa tsun ai ga madat ai. Sha Israela kashu kasha ni hpe shanhte shangai wa shaloi mung shi gaw, shanhte gaw dat dat ya. Dai shan hkawng a hkrit ai lam gaw Karai Kasang rai nga ai, Hparao hkawhkam n re. Dai hte maren, Chyum laika hta yu mat wa she, Daniela hte shi manaw manang ni a sak hkrung lam hpe yu dat ai shaloi mung, Nebuhkadneza hkawhkam wa n nawku jang sat na, zingri na nga tsun da, hkrit ai shanhte mung, kadai n hkrit na kadai nga na. Rai timung, shanhte a hkrit ai lam gaw, who they fear the most? Nebuchadnezzar or God? Karai Kasang hpe hkrit ai lam hpe shanhte madung tawn ai majaw, Nebuchadnezzar ga hpe mung, kau da na shi a mungga hpe shanhte ngwipyaw ai, simsa ai myit masin hte galaw lu ai. Dai gaw grammar of the Bible. Kadai hpe nang hkrit dik ai rai ta? Matu na ni yu mat wa she, shaka shaka nnan hta e mung, dai anhte mu lu, kasa Pawlu hte Barnaba ni, shanhte tara hkaw hkawm mat wa shaloi, shan hkawng hpe e n mai hkaw na matu tsun ai hte e, sharen ai hte e, nlung hte kabai ai hte e, shachyut ai hte e galaw ai shaloi, shanhte, shan hkawng hpa baw tsun ai ta? An hkawng law da, Karai Kasang hpe e masha hta grau hkrit ai. We fear God more than man. Dai hpe e ahkyak ai anhte sak hkrung lam hta e. Why I don't have peace? Why I am so worried? Where do you put your fear the most? Na a hkrit hkungga lam hpe gara kaw tawn ai? Why I cannot do this? Ya, ndai masha ni shatan sai, masha ni tsun na re, ngai n kam galaw, n lu galaw sai, ngai hkrit, masha hpe anhte nambat langai tawn gaw. Rai timung, anhte Chyum laika gaw, ya shakawn kungdawn sara wa gaw, adu ni shi mara n nga ai, shi hpe hkan galaw ai rai timung da, Karai Kasang hpe hkrit ai gaw, shi gaw nnan tawn ai majaw, shi a simsa ai lam hpe mung, hkam la lu ai lam hpe anhte mu lu ai. Nambat lahkawng hku na ni yu dat ai shaloi gaw, shi gaw Karai Kasang a mungga hpe grai nan kabu gara lam mungga kaw na lu la ai. Anhte kalang na, ndai ten Chyum laika sharin ten rai sai, mungga madat ten rai sai nga, anhte makam masham hta e anhte naw gawng kya shaloi gaw, alit kaba zawn nga ai. Rai timung, nang mungga hpe kaja wa nan, na sak hkrung lam hta sha ai shaloi gaw, ndai mungga ni gaw na a matu kabu hpa rai mat wa, ndai hte shi du ai hku rai nga. 162 hta e, kaji 162 hta, lanyep law law lu ai wa zawn, na a ga hta ngai kabu gara nga nngai. I rejoice at your word, like one who finds great spoil. Lanyep ngu gaw, Israela masha ni a matu gaw grai ndai gaw ahkyak dik ai rai sai. Hpa majaw gaw, dai prat gaw majan gasat hkra sha hkat ai prat. Israela masha ni Yerihko du ai, Palestine ni a mungdan du ai shaloi shanhte ahkyak dik hka baw ta, myit mada dik hka baw ta, lanyep ngu ai, tai ya pa pyasi myen hku na gaw, dai kaw na hpyen ni kaw na shanhte lu zing la ai. Ndai gaw shanhte a matu kabu gara lam jaw ai rai nga, dai ten na, anhte a society hte gaw n bung ai le, dai ni na anhte profits kaba, amyat kaba lu ai, anhte a business awng dang ai lam kaba lu la hte maren sha re. Shi gaw da, Karai Kasang a mungga hpe dai zawn rai nna, lanyep law law lu ai wa zawn na a ga hta ngai kabu gara nga nngai. Dai gaw Karai Kasang a mungga hpe shi a awng dang la ai, hkam la lu ai, ndai treasure zawn rai na shi gaw hkam la lu ai majaw, shi a myit hta e kabu gara lam, lu la ai lam hpe anhte mu lu ai. O, Israela masha ni hpyen gasat sa shaloi, dusat yam nga ni lu la ai, ja gumhpraw ni lu la ai, lamu ga lu la ai, hpun palawng ni lu la ai, laknak ni lu zing la, dai gaw padang kaba rai nga, kabu gara hpa, awng padang kaba rai nga. Dai zawn rai nan shi gaw da, Karai Kasang a mungga hpe e, shi gaw dai hku na hkam la lu ai majaw, shi a asak hkrung lam hta e mung, yak hkak ai lam law law nga ai rai timung, great peace, kaba la ai, simsa ai myit shi lu la ai. Anhte matut na, shi a secret rai nga ai, how you gain peace. Nambat masum gaw shi hpa baw tsun mat wa i nga yang, ngai gaw da, daw kaji 164 hta e, lani mi hta e da sanit lang ngai nang hpe shakawn nga nngai. Seven times a day I praise you. Seven times. Kadai lu galaw na, ye. Anhte Chyum laika gaw lawm lawng yu ai shaloi gaw, ye, seven, shiva ngu, ya ndai mung sha nsen hte seven nga ye ya, ndai wa na laika shingni gaw mau na zawn re. Shiva ngu gaw, nambat sanit ngu hpe tsun ai rai, ka she, Hebrew hku na ka shaloi. Ye, ndai sanit lang ngu ai gaw, ye, number of completeness, perfection, ndai all encompassing number. Ye, shalawm makawm yawng hkra hpe shalawm da ai nambat rai nga, sanit ngu yang gaw, lucky seven nga anhte gaw tsun chye ye. Sanit nga gaw yawng hkrum tsup sai, dik sai, yawng hkra, malawm makawm rai sai ngu ai nambat rai nga. Sanit lang rai yang hte rai na, anhte ni labau kaw bai yu dat ai shaloi gaw, Israela masha ni sanit lang hpyi ai system gaw nau n mu ai. Lawm lang masum lang, anhte Chyum laika gaw lawm lang e masum lang hpyi ai lam ni mu ai. Rai timung, sanit ngu tsun ai gaw ngai ga hku na, shi nang aten shagu hta e ngai Karai Kasang kaw e ngai bai nhtang wa ai, nga ai lachyum rai nga ai. Lang na anhte asak hkrung lam hta e anhte kyu hpyi ai ngu gaw, ngai dung na shara gawk jut ngai gaw sa dung na hpyi ai hpe sha tsun ai n rai gaw, our life is a prayer. Nang hpa baw galaw ai rai timung, Karai Kasang hpe nang myit dum ai, shakawn dat ai, shi a lam hpe nang mu mada ai, ndai ni gaw life of prayer rai nga. Anhte yup rawt wa shaloi nang kalang dung na shara n nga kyin ai rai timung, Karai Kasang a chyeju ni, Karai Kasang hpe na a lam wora de sa na rai mung gan ap dat ai. Wora galaw na rai yang mung Karai Kasang a ra sharawng awng ai hpe hpa baw rai ngu tam dat ai. Ndai lam hpe mu jang Karai Kasang hpe chyeju shakawn dat ai. This is a prayerful life. It is a completeness. Seven. Aten shagu Karai Kasang kaw e kyu hpyi ai, returning to God. Karai Kasang kaw bai nhtang wa ai, the discipline shi nga ai. Ndai gaw shaman ra hku rai nga. Ya ndai law malawng gaw anhte ni ndai grau nna hpunau Catholic ni shanhte a convent hkan e shanhte shara hkan e dai gaw shanhte shaman ai rai nga. Jahpawt jau jau rawt wa hte shara mi kaw sa na kyu hpyi, 6:00, 9:00, 12:00, 3:00, 6:00, ndai zawn rai na shanhte aten hte masat na, Karai Kasang kaw e wa shaman ai. Dai gaw akyang byin mat ai la, training, discipline rai nga. Anhte asak hkrung lam hta e mung, na shakawn kungdawn sara wa mung, lani mi hta ngai sanit lang da, nang hpe ngai kyu hpyi ai nngai, nga na shi tsun ai lam hpe mu lu ai. Daniela hte shi a manang ni lani mi masum lang hpyi ai, shakawn kungdawn sara ni masum lang, ndai gaw. Dai gaw, anhte shakawn kungdawn sara wa tsun ai grau nna gaw, aten shagu, ngai gaw Karai Kasang kaw bai nhtang wa na matu, Karai Kasang hpe bai myit dat na, Karai Kasang hpe bai ap dat na, Karai Kasang hpe bai shakawn dat na matu ngai gaw shaman da ai majaw, nye asak hkrung lam rai nga ai. Shi na secret number 3, ndai hpe anhte mu lu ai. Jahtum na, nambat masum, mali kaw na anhte hpa mu, 166 hta, na a hkye hkrang la ai lam hpe ngai myit mada nga nna, na a htet da ai ga hpe hkan nang nga nngai. I hope for your salvation, O Lord, and I fulfill your commandments. Hpa baw hta e nang myit mada nga a ta? Ngu ai ma ahkyak dik e nang simsa ai, great peace lu na matu gaw. What do you hope? Han ndai awng dang na matu i? Han na nye ndai wa myit su wa na matu i? Ndai byin na matu i? Anhte gaw kalang lang rai yang i, mungkan ga na, awng dang na, kabu gara na, mai kaja na lam hpe myit mada ai asak hkrung lam. Dai myit mada n byin wa jang, hpa baw byin ai ta? Dai anhte simsa lam n lu mat ai. Ya ndai gaw, shakawn kungdawn sara wa gaw, hpa baw hpe shi gaw myit mada a ta? Karai Kasang a hkye hkrang la ai hpe shi myit mada ai. Ndai Chyum laika hope ngu gaw, grai shai ai, anhte shinggyim masha ni hte. Chyum laika na myit mada ai lam ngu gaw, ndai optimism n re, ndai byin wa na re, tai wa na n re. Ndai gaw, Karai Kasang ra ai hku, Karai Kasang gaw shabyin na re ngu ai myit mada shara. Yang e ndai gaw, ndai shakut shaja nga ai, ndai hpe awng hkrang ai, ting shakut taw nga ai, awng na matu myit mada ai, dai hpe n rai nga. Ngai ndai shakut ai lam kaw e, Karai Kasang gaw shi a amu shi galaw na re. Karai Kasang a lata hta rai nga ai. Dai hpe e myit dik ai hte ap da lu ai. Ndai gaw myit mada shara rai nga ai. Myit mada ai sha n rai, bai galaw ai. Galaw ai lam mung bai lawm taw nga ai lam hpe anhte mu lu ai. Dai hpe mada, myit mada, madat mara hte ngai mada myit sak hkrung na nga na shi tsun ai lam hpe anhte mu lu ai. Anhte Yawshu hte Israela masha ni, ndai Yawdan hka rap wa na shaloi, hka grai tung ai le, hka hpungla mung ja ai. Karai Kasang gaw tsun ai, ndai nanhte lu rap na matu ngai karum na re nga tsun ai. Rai timung, hka, shanhte hka hkinggau du wa timung, hka gaw hpungla naw ja taw nga ai. N rai taw nga gaw. Rai timung, shanhte dai gaw shang nna hkawm wa ai shaloi she, hkawm wa ai shaloi she dai hka gaw yawm mat wa nna, shanhte lu rap ai hku rai nga ai. Ndai hpe anhte hpa baw mu lu ai ta nga, anhte Karai Kasang karum na ngu hpe myit dik ai sha n-ga, anhte galaw ra ai magam bungli mung galaw mat wa ai. Shanhte hkawm ra ai, hkawm shang mat wa ra ai. Ndai hpe hkawm shang mat wa lam hpe anhte mu lu ai. Dai majaw dai ni, anhte shakawn kungdawn sara wa gaw, shi sak hkrung lam hta e, yak hkak ai lam, jam jau ai lam, myit ru ai lam, nni nkri, du ni a zingri zingrat ai lam ni law law hkam lu ai rai timung, shi hpa baw tsun ai ta? Shi hpe, na a tara hpe tsawra ai ni gaw ngwipyaw kaba chye nga ma ai. Great peace have those who have loved your law. Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai kaba shi hkam la lu ai. Nambat langai gaw, anhte sak hkrung lam hta hpa baw hpe hkrit ai ta? Shi gaw mungkan ga na hpe hkrit ai n re, Karai Kasang hpe nambat langai shi hkrit ai hte shi sak hkrung ai lam hpe mu lu ai. Nambat lahkawng, Karai Kasang a mungga hta e shi gaw lanyep lu ai wa zawn, spoil, sutgan awng padang, business kaba pawk ai wa langai zawn, Karai Kasang a mungga hpe shi gaw hti ai shaloi dai hku kabu gara lam shi hkam la ai lam lu ai. Ngut hte, lani mi sanit lang Karai Kasang gaw shi kyu hpyi ap nawng ai. Karai Kasang kaw e bai nhtang wa ai. Karai Kasang a lam hpe e shi sak hkrung nga shani tup rai timung, Karai Kasang kaw e shi bai kyu hpyi ap nawng ai, chyeju shakawn ai, centering God, Karai Kasang kaw bai shi nhtang wa lam galaw ai. Ngut ai hpang, shi gaw Karai Kasang mungkan ga na lam hta myit mada n rai, Karai Kasang shi galaw na, Karai Kasang galaw na magam bungli gaw galaw na re ngu nna, shi a myit dating, myit mada ai hte sak hkrung ai. Karai Kasang a hkye hkrang la na, Karai Kasang a shabyin shatai na hpe shi gaw myit dating, myit asan sha hte shi gaw kam ai hte, sak hkrung ai hte, madat mara galaw gun hpai lam hpe mu lu ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpung masha ni, anhte sak hkrung lam hta e ahkyak ai gaw ngwipyaw simsa lam kaba rai nga ai. Ndai ngwipyaw simsa lam hpe lu na matu, anhte shakawn kungdawn sara wa, shi a sak hkrung lam hte lakap nna, tsun dan ai lam, madun ai lam ni hpe mung anhte galaw lu let, anhte sak hkrung lam hta e grau nna ngwipyaw simsa ai lam hpe e gaw de lu ai ni, Karai Kasang kaw e galoi mung aten shagu anhte ni mahta manoi myit mada nga lu ni langai hkrai rai lu ga, ngu na ndai mungga hte gun jaw mayu hku re, chyeju kaba sai.